Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Кун телей парнелетӗр, савӑнӑҫпа юрату кӳтӗр тата ҫавӑн пекех шанӑҫпа ӗненӳ парнелетӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш наци телевиденинче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗ, ытларикун. Ну, апла пулсан ытларикун ҫитнӗ ятпа пурне те чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Яланхиллех кӑларӑм пуҫламӑшӗнче илемлӗ юрӑпа сире савӑнтаратпӑр. Йышӑнса илсемӗр. Каҫ та пулчӗ, ир те пулчӗ, тӗл пулма килмерӗн. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпер. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпер. Асамат кӗперпе тапарасчӗ, ман сан патна пырасчӗ, киленетӗп сан сӑнупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, ман сан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Ешерет вӑрманӗ сывласа та тӑранайман. Эс манпа ҫумра чухне тек ним те кирлӗ мар. Эс манпа ҫумра чухне тек ним те кирлӗ мар. Эс килсен тӳрех хӗвел хӑпарӗ, пӗлӗчӗсем тек тарӗҫ, пӗлетӗп эс мана кӗтен. Ҫӳҫӳсем ҫил ҫийӗн вӗлкӗшеҫҫӗ, мана вӗсем чӗнеҫҫӗ, кӗтмешкӗн ҫӗнӗ кун. Юрату пахчипеле санпа пӗрле утатпар. Тутла та пылак-мӗн юрату хӗрле ҫырли. Тутла та пылак-мӗн юрату хӗрле ҫырли. Хитрине сан валли тататӑп, сана чунтан саватӑп, шанатӑп килӗшет сана. Сывлӑмпа йӗпеннӗ ҫырлине те, хӗвелпе пиҫнине те тататӑп сан валли. Асамат кӗперпе хӑпарасчӗ, ман сан патна пырасчӗ, киленетӗп сан сӑнупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, ман сан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Асамат кӗперпе хӑпарасчӗ, ман сан патна пырасчӗ, киленетӗп сан сӑнупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, ман сан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Асамат кӗперӗпе хӑпарса, савӑк кӑмӑл-туйӑмпа, юрату сукмакне такӑрласа эфира малаллах тӑсатпӑр. Паянхи кӑларӑмра эпир сирӗнпе, туссем, илемлӗх пирки калаҫӑпӑр. Кашни халӑхӑн ыттисенчен уйрӑлса тӑракан паха йӑла-йӗрке пур. Кирек хӑш ҫӗршывра та хӗрарӑмсем ҫамрӑклӑхпа илемлӗхе. упраса хӑварас тесе хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Апла пулсан паллаштарӑр-ха сире ҫак вӑрттӑнлӑхсемпе. Акӑ тӗслӗхрен Китай рис платанцисемпе палӑрса тӑрать. Кунта ҫак ҫимӗҫпе таҫта та усӑ кураҫҫӗ иккен. Тӗслӗхрен, Китай хӗрарӑмӗсем рис шывӗпе пите тасатаҫҫӗ. Риса 20 минута шыва ярса лартаҫҫӗ те сӑрӑхтараҫҫӗ. Унтан пусма татӑкне ҫак шӗвекре йӗпетсе пит ҫине хураҫҫӗ. Вунӑ минутран илеҫҫӗ. Процедурӑна эрнере пӗрре тӑваҫҫӗ. Апла пулсан шӑпах ҫак рис шывӗ вӗсене ҫамрӑклӑха, илемлӗхе упраса хӑварма пулӑшать те. Питӗ кӑсӑклӑ. Сингапурта вара нӳрӗклӗх шайӗ 90%-па танлашать. Анчах Сингапур хӗрарӑмӗсем нӳрӗ сывлӑша пула ҫӳҫ сиенленесрен мӗн тумаллине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсен пулӑшуҫи кокос ҫӑвӗ. Ӑна каҫхине ҫырма выртас умӗн ҫӳҫ вӗҫӗсене сӗреҫҫӗ. Ҫаплах ҫӗр каҫаҫҫӗ. Ӳт валли вара авокадопа папайя пур. Ҫак ҫимӗҫсене нимӗрлесе пите 15 минута сӗреҫҫӗ. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Хӑш ҫӗршывра мӗн ӳсет, ҫак пархатарлӑхпа вӗсем усӑ кураҫҫӗ те. Акӑ Италине илес пулсан, кӑнтӑр ҫӗршывӗ. Унта ытларах хӗртсе пӑхакан хӗвеллӗ ҫанталӑк тӑрать. Хӗвел ҫинче нумай пулни те ҫӳҫе типӗтсех ярать. Итальянкӑсем ҫак амакпа кӗрешмелли ансат та йӳнӗ меслет тупнӑ. Икӗ ҫӑмарта саррине лӑкаса кӑпӑшлантараҫҫӗ те 15 минута ҫӳҫе сӗреҫҫӗ. Унтан пуҫа ҫуса тасатаҫҫӗ. Ну, чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Чили ҫӗршыв ҫинчен пирки, Чили ҫӗршыв пирки те каласа парӑр-ха. Чилийкӑсем роза ҫеҫкинчен ҫу юхтараҫҫӗ. Ӑна пӗр стакан ӑшӑ шыва икӗ тумлам хушсан ҫамрӑклатакан ӳт тонусне ҫӗклекен лосьон пулать. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Тата ҫавӑн пекех акӑлчансенчен чылайӑшӗ темиҫе ӗмӗрӗнти ирхи апата яланах сӗлӗ пӑтти ҫинипе пуҫлаҫҫӗ е ирхи апата вӗсем сӗлӗ пӑтти ҫиеҫҫӗ. Хӗрарӑмсем вара сӗлӗпе витӗмлӗ косметика хатӗрӗ вырӑнне те усӑ кураҫҫӗ. Но мӗнлерех косметика туни ҫинчен тепӗр кӑларӑмсенче те эпир сире каласа кӑтартӑпӑр-ха. Анчах та, Ваня, эпӗ ман шутпа, эп шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӑл, енчен те чипер, илемлӗ пулас тесен чи малтанах чун-чӗрере юратупа ырӑ кӑмӑл хуҫаланмалла пек туйӑнать. Енчен те ҫын яланах вӑл тарӑхса, кулянса, пӑшӑрханса ҫӳрет пулсассӑн, кунта илемлӗх пирки манса та каймалла пек туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та ытларах савӑнӑҫлӑрах пулмалла, йывӑр шухӑшсене аякка сирмелле пек туйӑнать. Эп шутланипе илемлӗхпе ҫамрӑклӑх рецепчӗ мӗнре-ха вӑл? Паллах, ҫакӑнта вӑрттӑнлӑхсем пирки каласа патӑмӑр, ку пӗрремӗш. Иккӗмӗш вӑл тӗрӗс апатланассинче тӑрать, ҫапла-ха? Тӗрӗс, Ку иккӗмӗш, паллах, эпир ӑнлантарнӑччӗ ӗнтӗ. Ирхи апат, кӑнтӑрлахи апат, кахал апат, каҫхи апат тесе. Тата кунта пӑхса тухас пулсан, виҫҫӗмӗшӗ спортпа туслӑ пулмалла. Ку, паллах, кунсӑр ниепле те пулмасть. Тӑваттӑмӗшӗ вӑл, эс каланӑ пек, чунпа ырӑ кӑмӑллӑ пулмалла. Шалти туйӑмсем ырӑ кӑмӑллӑ пулсан, пирӗнте савӑк кӑмӑл хуҫаланать пулсан, эпир ҫак савӑк кӑмӑла ыттисене парнелетпӗр пулсан, чӑнах та эпир телейлӗ ҫынсем. Тӗрӗс, кунта хушса каламалли те ним те ҫук пек туйӑнать мана, Ваня. Чӑнах та пирӗн спортпа туслӑ пулмалли ҫинчен манса каймалла мар тата тӗрӗс апатланмалла. Мӗнле пулсассӑн та, енчен те эпир тӗрӗс апатлантӑмӑр пулсассӑн, паллах, кӗлеткене те ҫӑмӑлрах. Унччен эпир каланӑччӗ, ытларах чухне пирӗн витаминлӑ апатсем ҫимелле тата апат рационӗ те унӑн тӗрлӗрен пулмалла. Енчен те эпир паян эпир панулми, ыран эпир груша е тата урӑх пахча ҫимӗҫ ҫирӗмӗр пулсан, халь чӑнах та халь пахча та пирӗн улма-ҫырласем енчен пуянланса пыра пуҫларӗ. Хӑярӗ те, помидорӗсем те пула пуҫларӗҫ. Кӗҫех ак панулмисем те хӗрелсе тутӑланса ҫитӗҫ-ха. Ҫавӑнпа та шӑпах витаминсемпе пуянланмалли кӑмӑллӑ вӑхӑт. Тата хӗвелӗ те савӑнтарать пире. Тӗрӗс. Кунта тата палӑртса хӑвармалла. Ирхи апатпа каҫхи апат ҫӑмӑл апат пулмалла ҫапла-ха. Ирхине ирех кӗлеткен вӑранса ҫитмелле, каҫхине ҫырма выртмалла. Тата илемлӗ те ҫамрӑк пулас тесен ҫывӑрса тӑранмалла. Тӗрӗс. Эпир хӑҫан ҫывӑрса тӑранатпӑр ши санпа? Хӑҫан та пулсан. Отпуска каятпӑр кӗҫех. Чӑнах та. Отпускра ҫывӑрса тӑранасса шансах тӑратпӑр. Ҫывӑрса тӑранас тесен вара, пӗлетне, ӑсчахсем каланипе, ҫырма выртиччен 5 сехет умӗн нимле гаджетсемпе те усӑ курмалла мар теҫҫӗ. Телефон айкара сирмелле, телевизор пӑхмалла мар. Ҫавӑнпа та ҫав ҫырма выртиччен 3 сехет вӑл шӑплӑхра ирттерме ҫак е кӗнеке вуласа ирттермелле. Ах, анчах та, Ваня, пуҫра тӗрлӗ шухӑш чухне уйрӑмах тепӗр кунне передача ертсе пымалла чухне вара кӑларма, эфира кӑлармалла чухне унта тӗлӗкре те эфирта ларатӑн. Мӗнле пулсан та, мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр телекуравҫӑсене шутсӑр хытӑ юрататпӑр. Но халӗ вара илемлӗ юрӑпа та паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Тархасшӑн, йышӑнса илсемӗр. Санчен пӗччен темчен каҫчен ҫӳрерӗм эп ҫӗтсе. Эс уйӑх ҫутипе кӗрен ман тӗлӗке вӗҫсе. Хӑратӑп эп куҫа уҫма эс тарӑн тӗлӗкрен. Тен, килнӗ эс мана савма ачаш ӗмӗтсенчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи тӗтре илет пире хӑй ҫепӗҫ ытамне. Вӑтанчӑклӑн чӗтре-чӗтре тӑсать хӑй юмахне. Ҫут ҫӑлтӑрсем ҫӳл тӳперен юхаҫҫӗ ҫумӑрла. Атя, савни, санпа ирччен вӗҫер ташла-ташла. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи асамманпа пулсам юлсам ашытамра. Эп сансӑр сывлама манап, мана та пурӑнма. Шак-шак-шак айван шевле ирхи чӳречерен. Пӗлетӗп пулӑпӑр пӗрле сыв пул савни каҫчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Вот Ваня паҫӑр санпала тӗлӗк ҫинчен калаҫрӑмӑр та, ак чӑнах та манӑн паянхи тӗлӗкӗн, чӑнах та ман тӗлӗкӗн патши паян вӑл эфир пулчӗ. Ир пулсан кӑларӑм вӑл ҫапларах. Чӑваш Ен социаллӑ экономика аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн пӗлтӗр республикӑна ҫӗнӗ троллейбуссем туянма федераци бюджетӗнчен миллиард тенкӗ ытла панӑ. Мӑйракаллӑ транспорт тӗрлӗ вӑхӑтра ҫитрӗ. Хулара пурӑнакансем вӗсенчен чылайӑшне курнӑ ӗнтӗ. Маршрут ҫине ҫирӗплетиччен вӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Республика кунӗнче Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти маршрутсем ҫинче кулленхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫларӗҫ вӗсем. Вӗсенчен пӗринпе Алина Сусметова корреспондент та ярӑнса килчӗ. Апла пулсан ҫак сюжетпа паллашар-ха. Ак ҫак троллейбус Шупашкар урамӗпе 1964-мӗш ҫулта чупма пуҫланӑ. Халӗ те ҫулталӑкне иккӗ хӑй маршручӗпе ҫула тухать вӑл. Республика тата хула кунӗнче халӑха турттарать, экспонат шайӗнче. Кунта ытти транспорт самай ҫамрӑкрах пулин те заводра палӑртнӑ вӑхӑтран ытларах ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та тахҫанах ҫӗнетме пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ микрорайонсем йӗркеленнӗ май маршрутсен шутне те ӳстерме тивет. Ҫавӑнпа та 70-е яхӑн ҫӗнӗ транспорт килни питех те вырӑнлӑ. Ҫу уйӑхӗнче республикӑна ҫитнӗ ҫӗнӗ йышши транспорт паян ҫӳрекеннинчен тӗпрен улшӑнса тӑрать. 16-шӗ 30 ҫухрӑм таран автономлӑ ҫӳреме пултарать. Электроэнерги сахалтарах тӑкаклать. Салона кондиционер вырнаҫтарнӑ. Кӳмепе ҫӳрекенсем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Кӗсье телефонӗсемпе усӑ куракансен ыйтӑвне те шута илнӗ кунта. USB-зарядкӑсем пур. Паян троллейбус паркӗн 4-мӗш пайӗ ҫула тухрӗ. Ку троллейбуссем хитре, салонта та хитре. Инвалидсене кӗрсе тухмашкӑн специальный аппарель пур. Водительсем остановкӑна пырсассӑн инвалида курсассӑн чарӑнса аппарельне уҫса кӗртмелле инвалидсене. 14-мӗш номерпе пирӗн автономный ходлӑ троллейбуссем чупаҫҫӗ. 14-мӗш маршрутпа ҫеҫ 14 ҫӗнӗ транспорт чупма пуҫлӗ. Пӗрремӗш троллейбуспа та халӑх йышлӑ ҫӳрет. Ҫавӑнпа ку маршрутпа та хушма рейссем пулӗҫ. Ҫӗнӗ троллейбуссем ват ҫынсем валли питех килӗшмелле мар пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн сиденисем питӗ пысӑккӑ, ҫӳле хӑвармалла. Тата сантиметров, наверное, 40 хӑварас пулать. Кайран сӗтелӗ ҫине ларас пулать. Ытларахӑшне вара троллейбуссем килӗшеҫҫӗ. Пӗр-пӗр чӑрмавлӑ вырӑнтан мӑйракине антарса иртсе кайма пултарни, урамра шӑрӑх чухне салонра сивӗ тӑни паха пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Кунсерен халь хула тӑрӑх 189 троллейбус чупать. Шупашкарта троллейбуссен паркне малалла та пысӑклатма тата ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Хӗвеллӗ уҫӑ уҫланкӑ, автономлӑ троллейбуссем ытларах транспорт пралукне карман микрорайонсенче чупӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче Сад микрорайона ҫитекен 10-мӗш маршрут ҫине тата тепӗр транспорт хушса 10-на ҫитермелле. Ну, чӑн та, ҫӗнӗ транспорт ҫинче ларса ҫӳреме те ҫав тери кӑмӑллӑ. Эпир вара эфира малалла тӑсатпӑр. Паян ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗ ытлари кун. Паянхи кун ытти кунсенче мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Апла пулсан кунран кун рубрикӑпа та паллашма вӑхӑт ҫитрӗ тархасшӑн. Раҫҫейре карап тӑвакансен кунӗ. Раҫҫейре партизансемпе патшалӑхшӑн вӑрттӑн тӑрӑшакансен кунӗ. 1934 ҫулта Шупашкарти кирпӗч завочӗ ӗҫлесе кайнӑ. 1941 ҫулта Чӑваш Ене фронт ҫывӑхӗнче пурӑнакан ачасене турттарса килнӗ. 1969 ҫулта Чӑваш АССРӗпе Венгри Халӑх Республики Хӗвеш тӑрӑхӗн ертӳлӗхӗ туслӑ ҫыхӑнусем пирки калакан килӗшӗве ҫирӗплетнӗ. 1995 ҫулта Атлантис караппа тӗнче уҫлӑхне хӑпарнӑ Николай Бударин ентеш вӗҫеве тухнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Купӑрляра 1881 ҫулта Юркки Иванӗ публицист, этнограф, куҫаруҫӑ ҫуралнӑ. Вӑл этнографи тата фольклор материалӗ нумай пуҫтарнӑ, унсӑр пуҫне вырӑс ҫыравҫисен хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Шупашкарта 1946 ҫулта Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ строителӗ, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни Анатолий Игумнов ҫут тӗнчене килнӗ. Тутарстанри Теччӗ тӑрӑхӗнчи Кӑнна Кушкинче 1903 ҫулта Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Анна Казакова юрӑҫ ҫуралнӑ. Ҫавӑн пекех паян кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр, вӑрӑм кун-ҫул. Ӑнӑҫу яланах сирӗнпе юнашар утса ҫӳретӗр. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑрсем яланах юнашар пулччӑр. Сире ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа илемлӗ юра эфира васкататпӑр. Ыйӑх татарса ҫухалчӗ сан ҫинчен шутланипе. Манӑн юрату ҫуначӗ карӑнчӗ туйӑмсемпе. Манӑн юрату ҫуначӗ. Карӑнчӗ туйӑмсемпе. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Чун вӑркать-ҫке канӑҫ пӗтрӗ, куҫ йӗпенчӗ куҫҫульпе. Иртнӗ каҫ сана эп кӗтрӗм, куҫ хупмарӑм чӗрепе. Иртнӗ каҫ сана эп кӗтрӗм, куҫ хупмарӑм чӗрепе. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Хурӑнпа юман кашлаҫҫӗ пӗр-пӗринчен инҫетре. Вӗсен юрату кӑвайчӗ сӳнчӗ пулӗ ӗмӗре. Вӗсен юрату кӑвайчӗ сӳнчӗ пулӗ ӗмӗре. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ тесе юрлать ирех Денис Антипов. Тен, апла пулсан ҫӑлтӑрсем ҫулне кӑтартӗҫ. Ҫавӑнпа та хисеплӗ пирӗн телекуравҫӑсем гороскоппа та паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Мӗн калас килет-ха ман гороскоп ҫинчен? Паллах, гороскопа илтмелле, ӑна шута илмелле, анчах та кун мӗнле иртесси вӑл пӗтӗмпех хамӑртан килет. Сурӑхсене ҫӑлтӑрсем паян ӗҫре пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ. Паллах, ҫӑмӑл пулмасть, анчах та кайран эсир хӑвӑрпа питӗ кӑмӑллӑ пулатӑр. Лавккасем тӑрӑх ҫӳреме ӑнӑҫлӑ кун. Вӑкӑрсен пуҫӗнче тӗнче ӑслӑ шухӑш. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме питӗ ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ӗҫре вара никамран та пулӑшу ыйтма ан васкӑр, хӑвӑрах йӑлт тӑваятӑр. Йӗкӗрешсем паян хӑйсен пуҫӗнчи шухӑшӗсене пӗлес текенсене туртса ҫурма хатӗр пулаҫҫӗ. Хӑвӑра алӑра тытӑр, пустуй ҫӗртен тӑвансемпе юлташсене кӳрентерме кирлӗ мар. Раксен аллине паян кӗтмен ҫӗртен пысӑк укҫа кӗрет. Шӑпа сире юратать, анчах та ӑна тав сӑмахӗ калама ан манӑр, пур укҫана тӑкаклама ан васкӑр. Перекетлӗ пулсан аванрах пулӗ. Арӑслансен паян хӑйсен тӗллевӗсене пурнӑҫламашкӑн ытлашши тӑрӑшмасан та юрать. Мӗншӗн тесен сире паян пур ӗҫре те ӑнӑҫу кӗтет. Ӗҫлӗ хутсемпе ӗҫленӗ чухне тимлӗ пулӑр. Хӗрсене паян кивҫенсене тавӑрса параҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире туссемпе ҫывӑхланма, пӗрле ытларах вӑхӑт ирттерме сӗнеҫҫӗ. Хӑвӑр епле ӑслӑ пулсан та юлташсен канашӗсене шута илме тӑрӑшӑр. Тарасасене паян ӗҫтешсем хушшинчех айӑплакан тупӑнать. Анчах та тавлашуна кӗрсе хӑвӑр авторитета пӗтерме кирлӗ мар. Савнине паян мӑшӑрланма сӗнме ӑнӑҫлӑ кун. Скорпионсен паян хӑйсене сӑмах парса шантарма кирлӗ мар. Ҫӑлтӑрсем сире сывлӑха ҫирӗплетме сӗнеҫҫӗ. Ытларах хускалма тата шывра ишме тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсем паян хӑйсене шансан мӗн шутланине йӑлтах пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем паян сире хуйха ӳкме хушмаҫҫӗ. Пуҫа усма пачах та кирлӗ мар. Тукачакисене питӗ асамлӑ та ҫитӗнӳллӗ кун кӗтет. Сире тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме никам та чӑрмав кӳреймӗ. Пуҫлӑх командировкӑна кайма сӗнме пултарать. Шывтӑкансем паян нумай кирлӗ япала туянаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем паян сире пуҫлӑха ыйтусем парса тарӑхтарма сӗнмеҫҫӗ, пурпӗрех хуравне кӗтсе илейместӗр. Пулӑсем паян нумай укҫа ӗҫлесе илееҫҫӗ. Мӑшӑрпа хирӗҫсе кайнӑ пулӑсем вара паян килӗштерме май тупаҫҫӗ. Ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам, туссем! Хамӑр калаҫӑва мала тӑсатпӑр. Яланхи пекех кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче хаклӑ хӑна. Чӑннипех те хисеплӗ телекуравҫӑсем утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Чӑваш академи драма театрӗ Михаил Сунтал ҫырнӑ «Эп сӳннӗ чух эс ҫун» спектакльпе пӗрремӗш хут сцена ҫине тухӗ. Драма чӑвашран тухнӑ Никита Бичурин китаевед пирки пулӗ. Спектакле лартакан режиссер Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Наталья Алексеевна Сергеева. Вӑл паян шӑпах пирӗн патра хӑнара. Наталья Алексеевна, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр. Чи малтанах сире вӑхӑт тупса пирӗн пата килнишӗн пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Наталья Алексеевна, чи малтанах спектакль ятне, драма ятне сӳтсе явар-ха. Чӑннипех те тарӑн шухӑша яракан ят е ҫак спектакль ячӗ. Эп сӳннӗ чух, эс ҫун. Вот чӑннипех те капла шутлатӑн та, мӗн пирки-ха ку? Ӗҫ пирки-и, юрату пирки-и? Тен, пачах та эпир шутлама пултарайман япала та пулма пултарать вӑл. Ҫавӑнпа та кӑштах ҫак ят пирки те калаҫса илер-ха. Ну, Ятне суйланӑ чухне мӗнлерех суйларӑр-ха? Чи малтанах Михаил Сунтал пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакль. Вӑл каласа панӑ, эпир хамӑр версине кӑтартатпӑр. Тӳрех каласа хӑварас килет, кам вӑл Никита Бичурин? Ман шутпа, кашни ҫыншӑн, кашни режиссершӑн питӗ кӑсӑклӑ сӑнар. Искусство ҫыннисем валли пушшех те. Эпир тахҫанах кӗтетпӗр, хӑҫан пӗр-пӗр илемлӗ, интереслӗ пьеса пулать-ши тесе. Вара ман куҫ тӗлне пулчӗ, ӑна мана Зоя Аркадьевна Яковлева тупса пачӗ. Ӑна тав, тав сӑмахӗ каласа парас килет. 2000-мӗш ҫулта тухнӑ вӑл Тӑван Атӑл журналта. Паллах, адаптаци турӑмӑр ӗнтӗ сцена ҫине, улӑштартӑмӑр, кӗртрӗмӗр. Хура тум ятлӑччӗ вӑл малтан. Питӗ нумай ӗҫлерӗмӗр вӑл пьесӑпа. Аппаланнӑ хыҫҫӑн ку ӗҫре пире ман Светлана Асамат, Светлана Васильевна Асамат пулӑшрӗ, питӗ пысӑк ӗҫ туса пачӗ. Унта пирӗн икӗ Бичурин. Ватӑ Бичурин тата ҫамрӑк Бичурин. Ватӑ Бичурин вилес умӗн Бичурин хӑйӗн пурнӑҫӗ ҫинчен каласа парать. Ҫавӑ ҫак текста, поэзине, сӑввисене пӗтӗмпех Светлана Васильевна Асамат ҫырса пачӗ. Ҫамрӑк Бичурин вылять ӗнтӗ тӑршшӗпе, спектакль тӑршшӗпе вылять хӑйӗн пурнӑҫӗ ҫинчен. Ячӗ пирки. Хура тум. Ну, вот шӑвахи вӑташӑнча. Ага, хура тум, ку вӑл пӗр япала. Кунта тата чунпа, кунта вара чунпа ҫыхӑннӑ пачах урӑхла ят. Ку Геннадий Айхи сӑввинчен. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк чухне Никита Бичурин поэма ҫырма пуҫланӑ. Анчах та ҫырса пӗтермен, ун пӗчӗк-пӗчӗк сыпӑкӗсем пур. Шӑпах ҫав Геннадий Айхин поэзинчи сӑмахсем кусем, ҫав йӗркесем. Эсир хӑвӑрах, Ксюша, каласа хӑвартӑр, кунта юрату пирки те тата ҫав тери пысӑк ӗҫ туса хӑварнӑ халӑх валли. Раҫҫей халӑхӗ валли, чӑваш халӑхӗ валли те ӗнтӗ. Мӗн каласа хӑварас килет куракансене пӗлме те. Вӑл ҫав тери нумай ӗҫленӗ. Унӑн ӗҫӗсем халь Санкт-Петербургра вӗсем выртаҫҫӗ-ха. 50 проценчӗ халӗ те вӗсем ал ҫырӑвра кӑна-ха. Эп вилсен те ман ӗҫе малалла тӑсӑр, ман ӗҫе малалла аталантарса пырӑр. Ҫавӑ лини пырать ӗнтӗ эсир ыйтнӑ хуравлатӑп, ыйтнӑ ыйту ҫине хуравлатӑп. Тата юрату линийӗ, паллах. Искусство ҫыннисене юрату линийӗсӗр, сюжетсӑр, куракансене те интереслӗ мар наукӑпа ҫеҫ ҫыхӑннӑ спектакль кӑтартма. Паллах, юрату чӑваш хӗрачине юратса, анчах та тӳрех каласа хӑварас килет, кунпа пӗрлех 1800-мӗш ҫулта чӑваш халӑхне вӑйпа Христос тӗнне кӗртни линийӗ пур тата авторӑн пирӗн, ӑна та туса кӑтартатпӑр эпир. Ҫав вӑхӑтра хӑрушла трагеди пулса иртет, ӑнсӑртран Бичуринӑн юратнӑ хӗрне вӗлереҫҫӗ. Юрий мар ӗнтӗ ҫавӑн пек пулса тухать. Вот ҫавӑнпа ниҫта кайса кӗрейменнипе, ниҫта кайса кӗрейменнипе пирӗн Бичурин манаха кайма шутлать. Ну, историне аса илсессӗн, мӗншӗн ҫак спектакль патне пырса ҫитрӗм, мӗншӗн ҫак тема мана кӑсӑклантарса ячӗ. Халь ҫамрӑксене пӑхатӑп та, кинора та нимле герой те ҫук. Эпир ӗлӗк чухне пионерсемччӗ, комсомолсемччӗ, пирӗн хамӑрӑн идеалсем пурччӗ, вот ҫавӑн пек пулас килетчӗ. Кам ҫине те пулин пӑхса вӗренес килетчӗ, ун пек пулас килетчӗ. Халь пӑхан та ҫамрӑксем валли никам та ҫук. Ӑҫтан тупмалла? Ҫамрӑксем килсе курса кам, кам пек пулас килтӗр? Вот Бичурин. Хальхи сӑмахпа каласан, вӑл вундеркинд пулнӑ. Чӑваш ачи. Ашшӗ чӑн чӑваш, тӗн енӗпе ӗҫленӗ вӗсем. Акулево ялӗнче Типнерте ҫуралнӑ. Ашшӗ те, ун аслашшӗ те вӗреннӗ ҫынсем. Ун чухне вӗреннӗ ҫын питӗ сахал пулнӑ чӑвашра. 1777 ҫулта ҫуралнӑ пирӗн Бичурин ӗнтӗ, пӗрремӗш ача пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра алфавит та, азбука та пулман, алфавит та пулман. Ну, мӗн, паллах, чӑваш ялӗнче, тӗттӗм чӑваш ялӗнчен мӗнле ҫав тери патша шайне, Раҫҫей патши шайне ҫитмелле пулнӑ-ха. Ҫавӑнпа та вӑл тӗлӗнсе каймалла. Иван Яковлевран та маларах ҫуралнӑ вӗт. Иван Яковлевран та карьерине маларах туса туптанӑ. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, тӗлӗнмелле биографи, тӗлӗнмелле истори. Вӑл вӑхӑтра тӗн енӗпе ҫеҫ чухӑн ҫынсем хӑйсене, хӑйсен енчен те вӗсем ҫав тери Турӑ ҫавӑн пек пултарулӑх панӑ пулсан вӗсене те, тӑн панӑ пулнӑ пулсан, вӗсем тӗн енӗпе ҫеҫ вӗренме пултарнӑ. Укҫа пулман. Вӗсен Бичуринӑн ашшӗн те укҫа пулман. Ӑна ҫынран кивҫен-ха историйӗпе тӗпчетпӗр-ха та. Ҫынран кивҫен илсе панӑ, вӗренме янӑ, Хусанта вӗренсе тухнӑ ӗнтӗ вӑл малтан. Унтан Иркутска архимандрита 22-ре, 23-ре ӑна куҫарнӑ Иркутска ӗҫлеме кайнӑ, кайран Китая кайнӑ, кайран Санкт-Петербурга. Ҫапла вӑл карьера картишкипе пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑпарса пынӑ. Ҫав карьера картлашкине хӑпарнине те кӑтартатпӑр эпир спектакле. Чӑваш Енре пулса иртсе пулса иртеҫҫӗ ӗҫсем. Кайран Иркутска куҫнисем, документаллӑ кадрсем те пулаҫҫӗ. Кайран аха, Тобольска ӑна мӗн тунӑ, ссылкӑна янисем, Китая кайни, Санкт-Петербургра Пушкинпа тӗл пулни пӗтӗмпех спектакльте ҫана кӗртрӗмӗр. Ҫав вӑхӑтрах чӑваш хӗрне ӗмӗр тӑршшӗпе юратса пурӑнни, чӑваш хӗрӗ ӑна хӑйӗн ҫулне шыраса тупма пулӑшни те пур ҫак спектакльте. Чӑнах та, Наталья Алексеевна, эпир халӗ ҫапла калаҫса ларнӑ вӑхӑтра Никита Бичурин чӑннипех те вӑл пултаруллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ пулнине палӑртатпӑр. Анчах та мӗнле пулсассӑн та ҫак картлашкапа хӑпарнӑ пулсан та унӑн ҫулӗ ун тумхахсӑрах пулман. Эсир унчченех маларах палӑртса хӑвартӑр, вӗсен укҫа-тенкӗ енчен ҫитсех пыман. Ҫавӑнпа та унта палӑртнӑ, мӗншӗн-ха вӑл Никита Бичурин вӑл кӗлетке енчен те имшертерех пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн укҫа-тенкӗ сахалтарах ҫитсе пынипе вӑл чее те сахӑрсӑр ӗҫме тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Тӗрӗсех вӗт? Ну, паллах, ну, вӑл тип тытнӑ. Тӳрех каласа хӑварас килет. Вӑл ҫынсем пӗрисем Турра ӗненмен теҫҫӗ. Ман питӗ йывӑр задачӑччӗ, ну, спектакльте ман тӗне ӗненмен, Турра ӗненмен пулсан, вӑл ҫавах манахран та тухса кайнӑ пулӗччӗ. Эпир ӑна ҫавах шалта питӗ Турра ӗненнӗ, анчах та вӑл тӗнре ӗҫлеймен, мӗншӗн тесен наукӑпа ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа он ниҫта кайса кӗреймен. Мӗн ҫинчен спектакль? Ҫын трагедийӗ ҫинчен. Бичурин ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл айккинчен чунри канӑҫсӑрлӑх ҫинчен ниҫта кайса кӗреймен, ҫав тери ӗҫлес килнӗ, наукӑра ӗҫлес килнӗ, Раҫҫее пулӑшас килнӗ. Вӑл пӗрремӗш ҫын, Китай ҫинчен пӗтӗм тӗнчене каласа баракан ҫын. Ҫавӑнпа та ӑна нимле эпир ҫав тери таса чӑваша тӑватпӑр унран. Амӑшӗ ун вырӑс пулнӑ, уна халӑха суйма кирлӗ мар. Амӑшӗ вырӑс пулнӑ. Анчах та ашшӗ чӑн чӑваш, питӗ вӗреннӗ чӑваш пулнӑ, питӗ ӑслӑ чӑваш пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫавӑн пек таса чӑваша тӑватпӑр. Ҫав тери унӑн пурнӑҫӗнче хитре ҫын пулнӑ. Тӗн, мӗнле калас, тип тытнӑ-ха та вӑл. Вӑл питӗ сахал ҫинӗ. Питӗ сахал ҫинӗ. Ӑна каласа параҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, Китай халӑхӗпе пӗрле 14 ҫул та Китайра пурӑннӑ вӑл. Китай ҫынни пек пулса кайнӑ теҫ ӗнтӗ пурте ӑна. Ҫавӑнпа та сахал ҫини пирки вӑл ман шутпа ҫавӑ та пур пуль ӗнтӗ. Китайпа мӗн туни, тип тытни те, ну, ун пирки Кунта питӗ... Ну, чӑнах та, ну, Наталья Алексеевна, эсир каласа панинченех ӑнланатпӑр. Малтанах алла эсир ҫак Михаил Сундала ҫырнӑ Хуратум калава вуласа тухса драма драмӑна вуласа тухса эсир ӑна тишкернӗ. Каярахпа ӑна, паллах, пьесӑна куҫарма тивнӗ. Ҫук, вӑл и пьеса, драма пьеса. Ага. Каярахпа вара ҫак сӑтара уҫса пама чи малтанах халӑх патне ҫитерме, паллах, кунта ҫак халӑха, ҫак ҫынна ӑна лайӑх тишкермелле, ун ҫинчен вуламалла, пӗлмелле. Вӑл мӗн, вот эсир халь каласа паратӑр, вӑл мӗн ҫиме юратнӑ, мӗн чухлӗ ҫинӗ вӑл, вӑл ытларах мӗнпе кӑсӑкланнӑ, вӑл палӑртса хӑвармалла, вӑл темиҫе чӗлхе те пӗлнӗ. Паллах. Ҫавӑнпа та мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ пулчӗ-ха сире ҫак спектакле е вот малтанах вӗт-ха режиссерӑн ун чунра туптамалла ҫакна, пуҫра ҫак сӑнара шыраса тупмалла, кайран кӑна ӑна вӑл сцена ҫине артистсене мӗн калас тенине илсе ҫитерме пултарать. Вот сире хатӗрленме мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ пулчӗ-ха? Ну, ун пек калама юрамасть, паллах. Вӑл пӗлтӗр чӑваш пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартатпӑр спектакле. Ӑна пӗрремӗш каласа хӑвармалла. Енчен те ун пек укҫа-тенкӗ пулнӑ пулман пулсан эпир лартаймастӑмӑрччӗ. Малтан пьесӑна мӗне Григорьев Валерий Сергеевич профессора вулаттартӑм, тӗрӗсех-и, таҫта темскер шутласа кӑларман-и, тӗрӗс мар, уна вулаттартӑм. Кайран ӗнтӗ питӗ пир пулӑшрӗ Галина Геннадьевна Ильина гуманитари институтӗнче. Унта Басманцевпа тӗл пултӑм ҫак Бичурин ҫинчен кӑларнӑ кӗнеке пирки. Унтан эпир тӗн ҫыннисемпе мӗн турӑмӑр, ҫыхӑнтӑмӑр, тӗн ҫыннисем мӗнле пӑхаҫҫӗ ку ӗҫ ҫине, кӑна юрать-и кӑтартма, вӗсене кӳрентермес-и, леш тӗн ҫыннисен чувство верующих теҫ вӗт-ха вырӑсла, кӳрентермес-ши тесе пирӗн пуринпе те майласа-майласа. Вара, ну, паллах, ӗнтӗ библиотекӑран тухман, мӗн пурри Веҫех мӗн ун ҫинчен ҫырнӑ, питӗ нумай пулӑшрӗ. Бичурин музейӗ, Оксана Николаевна Ижедерова унта музей пуҫлӑхӗ те питӗ пулӑшрӗ, информацисем парсах тӑраҫҫӗ, паян кун та ӗҫлетпӗр. Но питӗ йывӑр ӗҫлеме, мӗншӗн тесессӗн 200 ҫул ытла, 245 245 ҫул пулать, пулать тепӗр ҫулне. Чӑваш пулнӑ, манах пулнӑ. А ун чухне вӑл вӑхӑтра чӑваш чӑваш тесе каламан вӗт-ха. Пире вӗтӗ-вӗтӗ халӑхсем черемиссем тенӗ те чӑваш ҫинчен калама та юраман. Унран кулнӑ пулӗччӗҫ пысӑк ҫинче. Санкт-Петербургри ҫав Оленин, Шилин, Балконскайсемпе мӗн пулнӑ-ха та патшапа ҫывӑх ҫынсемпе вӑл вӑл та ҫывӑх пулнӑ. Ун калама та юраман. Эсир ӑна ӑнланса пӑхӑр, мӗнле ҫав ачан, чӑваш ачин хӑй чӑваш пулнине калама юраман, манах пулнӑ. Ҫавӑнпа информаци питӗ сахал. Ҫавӑнпа та питӗ йывӑр пӗр енчен. Лайӑх вӑл. Мӗншӗн тесен эпир хайхи художественный вымысел тетпӗр. Эпир тем те мӗнле вӑл ун пӗртен-пӗр Бестужев картини, картини пур. Фотографи, портрет та ҫуккӑ даже. Мӗнле калас сире. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑл пулмарӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир пире никам та ҫавӑн пек ҫыхса лартса вот ҫавӑн пек пулнӑ, кун пек пулнӑ, ун пек пулман тесе никам та айӑплаймасть. Пӗр енчен лайӑх та вӑл искусство ҫыннисем валли. Ҫавӑнпа та кампа-кампа ӗҫлемен-ши ӗнтӗ. Унтан отец Илья вӑл Акулево чиркӗвӗнче кӑҫал Акуле чиркӳ 200 ҫул тултарать уҫӑлнӑранпа. Унта отец Илья пур. Вӑл ҫав консультант пулчӗ. Унта ӗҫлекен ӗнтӗ, ну, Илья атте тесе каламалла, вӑл вырӑс та пек каларӑм. Вӑл питӗ пулӑшрӗ. Николай атте Комсомольски чиркӗвӗнче ӗҫлекен ҫав рясӑсене унта пӗтӗмпех монахсем мӗнле тӑхӑнса ҫӳренӗ, хӑйсен хӑйӗн рясисене илсе килсе кӑтартрӗ. Питӗ нумай ҫынсем пулӑшрӗҫ ку спектакле хатӗрлеме. Художникӗ Светлана Геннадьевна Зверева, композитор питӗ илемлӗ музыка ҫырчӗ Лолита Васильевна Чекушкина, ташӑсене лартакан пирӗн Зоя Евтихеевна Александрова. Пирӗн хамӑн ушкӑн ман ҫак ӗнтӗ режиссер ушкӑнӗ. Пирӗн яланах хӗрарӑмсемпе ӗҫлетӗп, яланах пӗр ҫынсемпе тенӗ пек. Ҫавсем питӗ пулӑшрӗҫ. Чӑнах та пирӗн питӗ кӑсӑклӑ калаҫу, туссем, тепӗр хут аса илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, режиссер Наталья Алексеевна Сергеева. Халӗ вара эп сӳннӗ чух эс ҫун спектаклӗн пӗр пайӗпе те паллашма вӑхӑт ҫитрӗ пуль тесе Ҫапла, апла пулсассӑн тархасшӑн. Кун-ҫулӑма сӑваплӑн тав туса эп ассӑн сывлап. Кунтан кайсан ӗлӗре эп пӗччен пулмӑп. Унта атте-аннем Айпи ытамӗнче сӑваплӑ ҫулӗ ҫӳлти Турӑллӑ тӗнче. Качча кайма ун иртерех-ха пулмалла. Эс тӗрӗс мар шутланӑ. Айванла! Каччасан пурпӗрех тупмалла. Ҫук, кун ҫинчен эс ан шутла. Хирӗҫ тӑма пултаракан пӗр ҫын та ҫук. Эс ку килӗшмесен качча пара та ҫук. Мана ыраму пӗтӗмпех йӑлт парӑмра асту. Эс ан хӑрат, ан ултала. Сана качча тухма е пухмах мар вара. Апла пулсан илетпӗр вайпалла. Мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, «Эп сӳннӗ чух эс ҫун» спектаклӗн пӗчӗк сыпӑкӗ пулчӗ. Ку вӑл репетицинчен ӳкерсе илнӗ самант. Но енчен те ҫак сценӑна малтанах акӑ шурсухал, вӑрӑм ҫӳҫлӗ арҫын кунта пӗрремӗш сыпӑкра кӗрсе кайрӗ. Кам-ха вӑл, Наталья Ну, каласа хӑвартӑм ӗнтӗ, икӗ Бичурин пулать. Вилес умӗн Бичурин аса илет хӑйӗн пурнӑҫне. Ӑна пирӗн Геннадий Павлович Медведев вылять. Тепӗр тишкерет, тепӗр Бичуринӗ пирӗн Евгений Урдюков. Халь ӗнтӗ вӑл питӗ туптаса пырать хӑйӗн пултарулӑхне Женя Урдюков. Питӗ питӗ пултаруллӑ артист. Малашлӑхӗ питӗ пысӑк пек туйӑнать вӑл ачан. Унччен Шуйттан чури лартнӑччӗ Яков Ухсайне, унта та тӗп героя вылянӑччӗ. Халь питӗ Гена, Женьӑпа та, Генӑпа та пӗр чӗлхе тупса ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр эпир. Кунсӑр пуҫне ҫамрӑк артистсем пирӗн театра килнӗ. Ҫак Бичуринӑн малтанхи чӑваш хӗрачи, юратнӑ чӑваш хӗрачи, вӑл Елена Васильевӑпа Оля Ильина. Пирӗн герой, героиньӑсем ӗнтӗ ҫамрӑк артисткӑсем выляҫҫӗ. Унтан, ну, пӗтӗм труппа вылять. Мӗншӗн тесессӗн эпир Чӑваш Республикинчи, ну, Чӑваш ҫӗр ҫинче пулса иртекен ӗҫсене те кӑтартатпӑр, Китай, Китай ҫӗршывне те кӑтартатпӑр, Санкт-Петербурга та кӑтартатпӑр. Ҫавӑнпа та пӗтӗм труппа 48 ҫын пин спектакльте выляҫҫӗ. Тата хор те пӗр хор мар ӗнтӗ, пиллӗк арҫын. Юриех оперӑпа балет театрӗнчен чӗнсе илтӗмӗр. Пирӗн вӑл ҫак Бичуринӑн шалти шалти туйӑмӗ, чӑвашлӑхӗ, ӑна пулӑшакансем, ӑна пӗрмаях ун хутне кӗрекенсем, ҫавӑн хор пулать пирӗн, арҫынсен хорӗ. Ага. Ну вот, Наталья Алексеевна, вот ман ҫакӑнта ирӗксӗрех ыйту ҫуралчӗ ӗнтӗ. Ака ватӑ Бичуринӑн сӑнарне калӑплаканӗ Геннадий Павлович Медведев. Ҫамрӑк Бичуринӑн сӑнарне калӑплаканӗ Евгений Урдюков. Ну, палӑртмалла, кунта ытларах ӗнтӗ ҫак ҫамрӑк Бичуринӑн, вӑл шӑпах. Бичурин вӑл ҫамрӑк чухне пысӑк ӗҫсем тунӑ, нумай туптанӑ, аталаннӑ. Вот ҫак сӑнара шыранӑ чухне е ҫак сӑнара шыраса тупнӑ хыҫҫӑн эсир тӳрех палӑртрӑр-и ҫак тӗп сӑнара Урдюков Женя вылять е пачах урӑхла артистра тени асӑрханӑ эсир ӑна? Ҫук. Ну, паллах, ун пек калама юрамасть, но, паллах, тӳрех мар. Питӗ нумай шутласа ҫӳрерӗм, кама памалла-ши, кама кам пултараять-ши. Сӑнӗпе пӗри питӗ лайӑх мӗне каять пек, а шалти тӗнчи, шалти кашни ҫын хӑйӗн тӗнчи вӗт-ха, шалти чунӗ. Вот туртса кӑлараймасть пек туйӑнать, сӑнӗпе питӗ хитре пек, ну, чӑн ҫам пек, Бичурин ҫам пек пулнӑ пек туйӑнать. Ага. Вара питӗ нумай шутларӑм, вара Женя патнех ҫитрӗм. Мӗншӗн тесен эпир шалти трагедине вылятпӑр ку пьесӑра. Ҫавӑнпа та Женя, ман шутпа, питӗ тӗрӗс турӑм. Питӗ ман шутпа пулса тухать ун сценари. Ҫитес вӑхӑтра спектакле пӑхӑпӑр. Июлӗн саккӑрмӗшӗнче премьера тата унта ӗлкӗреймесессӗн хӑшӗ-пӗрисем июлӗн 15-мӗшӗнче тепӗр премьера. Кӑҫал выляса хӑваратпӑр. Ҫапла та пурне те юратнӑ куракансем сире питӗ кӗтетпӗр хамӑр премьерӑна. Халь шӑрӑх, театрта питӗ сулхӑн халь, ун пек шӑрӑх мар. Вот ҫавӑнпа пирӗн ӗҫе хаклама, артистсен ӗҫне хаклама пурне те чӗнетпӗр хамӑр. Чӑнах та, Никита Яковлевич Бичуринӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Мӗн пӗчӗкрен вӑл йывӑрлӑхра ӳснӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе, ҫакӑн пек карьера картлашкипе хӑпарса Китай ҫӗршывне миссионер ӗҫӗпе ҫитсе, чӑнах та, кунта каласа хӑвармалла, каллех вӑл ӗнтӗ ун тӗн ӗҫне те пурнӑҫламалла пулнӑ, ҫав вӑхӑтрах вӑл наука ӗҫӗпе те кӑсӑкланнӑ. Ытларах историпе пӑхсан, ытларах ҫавӑнпа калаҫҫӗ, наукӑпа ытларах кӑсӑкланнӑшӑн ятланӑ теҫҫӗ. Ятланӑ. Чӑнах та, кунта ун пурнӑҫӗнче вӑл тӗн ӗҫӗпе те ӗҫлеме тивнӗ, наука ӗҫӗпе те кӑсӑклантарнӑ. Ҫын ик пая пайланса кайнӑ. Ҫавӑнпа та спектакльте те ҫак ҫынна сӑнара палӑртса кӑтартма ҫӑмӑл мар пуль тесе шутлатӑп. Ҫапла, ҫапла, тӗрӗс. Но, Наталья Алексеевна, ҫак чунри асапа пула-ши вӑл драма е пачах урӑх енче унта драма? Ман шутпа ҫавӑнта. Чунри асап. Чунри асап ҫинчен каласа кӑтартатпӑр эпир унта. Аха, апла пулсан шӑпах чунри асап шухӑша ярать. Чунри асап ҫак юратӑва тепӗр хутчен хак пама ыйтать. Ҫапла, чӑн ҫапла. Эсир тӗп-тӗрӗс ӑнлантӑр. Ну, пӗтӗмпех каласа кӑтартма та юрамасть пуль куракансене. Пырса курмӗҫ. Вӑрттӑнлӑх юлтӑр. Паллах, чунри асап. Кашни ҫыннӑн асапӗ, кашни хӑйӗн скелечӗсем пур теҫ вӗт-ха. Ну, питӗ лайӑх мар япаласем калаҫҫӗ ун ҫинчен. Ман вот калас килет. Килӗшӳсӗр. Вот пӗри темскер кӑларса ярать те, сӑмах кӑларса ярать те ман шутпа. Вот Иван Грозные питӗ нумай япаласем ҫыпҫтарса хунӑ вырӑссен. Лайӑх мар япаласем. А пирӗн Никита Бичурина питӗ нумай ҫыпҫтарса хунӑ. Ну, пӗри сӑмах кӑларса ярать те, Тен, вӑл хӑй те мӗн тата интриган пулнӑ вӑхӑтра. Аха, ӑна мӗн те пулин ыйтнӑ та, вӑл Юрий ҫам пек вӗсене ҫам пек хуравланӑ, аса илсе каласа параҫҫӗ. Аха, аса илӳсенче. Тӳрех ҫынсем мӗн сӑмах кӑларса яраҫҫӗ ҫам пек. Вот ҫам пек каланӑ, ҫам пек каланӑ. Ҫавӑнпа та питӗ кӑсӑклӑ. Тен, кӗвӗҫӳ туйӑмӗ те пулнӑ кунта. Мӗншӗн тесессӗн пурпӗрех вӑл талант. Вӑл пултарулӑхпа палӑрса тӑракан ҫын пулнӑ, ҫавӑнпа та тен кӗвӗҫекенсем те тупӑннӑ. Кӗвӗҫекенсемех пӗтернӗ ӗнтӗ. Кунта палӑртса хӑвармалла, вӑл семинаринче вӗрентнӗ вӑхӑтра та ҫӗнӗлӗхсем кӗтнӗ. Ҫавӑ ун ӗҫтешсене килӗшмен ҫак ҫӗнӗлӗхсем. Иркутскра вӑл ректор пулнӑ семинаринче. Вара пӗтӗмпех ҫӗнӗрен улӑштарнӑ вӑл. Паллах, нумайӑшне килӗшмен. Вара ун ҫине жалоба ҫине жалоба ӗнтӗ. Архимандратран та кӑларнӑ ӑна, архимандритран. Питӗ нумай мӗнсем. Ну, мӗнле пулсассӑн та вӑл пурнӑҫ ҫулӗпе тан утакан ҫын пулнӑ. Тен, пурнӑҫ ҫулӗнчен вӑл тата та пӗр утӑм маларах утакан та пулнӑ. Мӗншӗн ҫавӑнпа вӑл пурнӑҫа вӑл ҫӗнӗлӗхсем кӗртес тенӗ. Вӑл хӑйне тыткалама та вӑл ыттисемпе танлаштарсан урӑхларах тытнине палӑртаҫҫӗ. Кӑна тӗпчевҫӗсем те палӑртаҫҫӗ. Вӑл калаҫма та хӑйне вӑл темле ҫынна е пӗр-пӗр пулӑма хак панӑ чухне те вӑл темле урӑхларах сӑмахсемпе усӑ курнине те паллӑ кунта. Чӑнах та ҫакӑ чӑнах та вӑл пире эпир чӑнах та кашни халӑхӑн унӑн хӑйӗн ҫапла мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗсем пур. Эпир вара чӑнах та. Никита кашнинчех Никита Бичуринӑн ятне аса илетпӗр, унӑн ӗҫне тишкеретпӗр. Ага, вот эпир калатпӑр, вӑл востоковед е китаевед, вӑл унти ҫӗршыва тӗпченӗ ку вӑл кӑна мар вӗт-ха. Унта вӑл шӑпах вӑл ҫак аталанӑва, Раҫҫей аталанӑвне те вӑл ҫул уҫса пынине палӑртмалла. Мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр ученӑйсем паянхи кун та унӑн ӗҫӗсемпе танлаштарса пырса паянхи кун та ҫак наука ӗҫӗсем ҫыраҫҫӗ. Паллах, паллах. Ну, кунсӑр пуҫне тен каламалла та пулӗ. Вӑл Китайра картӑсем ӳкернӗ вӗт. Картӑсем Раҫҫее мӗнле те пулин кӗрсе каймалла пулнӑ Китай граници. Раҫҫейӗн пӗлмелле пулнӑ Китайра мӗн унта. Ҫавӑнпа та картӑсем те ӳкернӗ. Раҫҫее питӗ кирлӗ ӗҫ туса пынӑ вӑл тата. Ҫавӑнпа калатӑп-ҫке, ҫул уҫса пынӑ. Ҫул уҫса пынӑ, питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫавӑнпа та ӑна пӗрмаях енчен те архимандритран ссылкӑна кӑларса, ссылкӑна малтан Тобольска, кайран Ваалама янӑ пулсан, ҫапах та тепӗр ик-виҫ ҫултан ӑна каллех каялла илсе килнӗ. Мӗншӗн тесен унӑн ӗҫӗ кирлӗ пулнине ӑнланнӑ. Хӑй питӗ кирлӗ ҫын пулнине те ӑнланнӑ, хӑй ҫав тери мӗнле калас, ҫав тери пысӑк, пысӑк, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. пӗлтерӗшлӗ ҫын пулнине те пурте ӑнланнӑ. Ну, тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ. Манах, манах пуҫпа ҫав тери театрсене те ҫӳренӗ. Тӗрлӗ пысӑк ҫынсемпе те тӗл пулнӑ. Унта Жуковский те, такам та пулнӑ ун мӗнӗсем, юлташӗсем. Ну, чӑнах та, Енчен те Никита Бичуринӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗпе тата кунта ҫав вӑхӑтри чӑваш халӑхӗн историйӗпе паллашас килсен шӑпах ҫак «Эп сӳннӗ чух эс ҫун» спектакль пӗтӗмпех уҫҫӑн каласа парӗ. Ҫавӑнпа та халь пӗтӗм вӑрттӑнлӑхне уҫса памастпӑр. Паян эпир Никита Бичуринӑн пурнӑҫӗ пирки, тен, пултарулӑхне те тишкертӗмӗр, пурнӑҫне тишкертӗмӗр. Анчах та ку вӑл пӗтӗмпех мар. Ку вӑл хальлӗхе пӗчӗк аннотаци пек япала кӑна ҫеҫ пулчӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫак спектакле ҫитсе килессе эпир шансах тӑратпӑр. Эпир ҫитсе курӑпӑр-ха. Паллах, Ваня. Пирматра хӑнара паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, режиссер Наталья Алексеевна Сергеева пулчӗ. Наталья Алексеевна, эпир сире тепӗр хутчен пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр пирӗн пата килнишӗн. Чӑнах та ҫак спектакле лайӑх калӑпласа ҫитерсе Премьера та, спектакль те кашнин чунне пырса тивтӗр вӑл. Ҫавӑнпа та сире ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ сунатпӑр. Сывлӑх пултӑр, вӑй-хӑватсем ҫитсех пыччӑр. Тавах сире, эсир те сывлӑхлӑ пулӑр. Тавах сире пирӗн пата килнӗшӗн. Ну, мне хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепӗр хутчен сире пурне те паянхи куна кӑмӑллӑн ирттерме сунатпӑр. Ӗҫӗ те, кунӗ те тухӑҫлӑ пултӑр. Апла пулсан эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.